À la nuit. Le climat a changé. C'est devenu la Sibérie ici. La température est négative le jour et la nuit. J'ai peur qu'on descende jusqu'à -20. Et maintenant, après toute cette neige genevoise, je n'ai même pas réussi à supporter plus de 2 heures dans un état fiévreux, souffrante, fatiguée de vivre, me mettre à écrire politique. Tailler ton crayon, te donner raison de dire que le climat a beaucoup changé, aligner les phrases et les analyses, trouver des façons élégantes de dire « j'ai dit que », après avoir été obligé dans pareil état de lassitude, de parler des heures durant, de réalité et de fiction, de jeu et de l'autre, de la mort et de l'infini. Alors que c'est généralement le contraire. Toute la journée, je parle de politique, c'est-à-dire des problèmes de la Turquie, inchangés d'un iota, avant de retourner à ma fenêtre, retrouver ma nuit. Encore une nuit à contempler l'obscurité, à regarder le monde depuis mon visage de femme exténuée, qui se dessine sur une vitre gelée, à espérer une aube nouvelle. Écrire contre la nuit, avec la nuit, avec sa langue, ses hésitations, ses répétitions, à l'aide de ses mots somnambuliques, de sa mémoire qui se terre en elle-même, à la flamme vacillante d'une bougie qui brûle toujours dans le cœur, au point de bascule, à la lueur d'une étoile qui continue de briller, bien que morte depuis longtemps, et que tu as rapportée des confins. Regardez la nuit, où ne pénètre aucun regard, enfermer le vide infini entre les points et les lignes, tracer des embranchements dans l'obscurité, toucher de ses 1000 doigts effilés les ombres et leurs objets, s'ouvrir de toutes ses forces à un cri noir auquel tu n'as pas su répondre, l'emplir d'une voix errante, divaguer, se répercuter en écho dans les chuchotements de l'obscurité, s'évanouir et disparaître. Se précipiter en avant, obéissant tantôt à la lumière, tantôt à l'ombre, se traîner au loin sur la route des images, regarder dans le gouffre que nul regard ne peut combler, exhumer sa propre forme des abysses du vide, abandonner, se retirer, attendre, comme une matrice grosse de sang, laisser un mot venir à toi et parler en toi, se contenter de ce ciel, de cette terre, de ce silence, à l'aide de ce destin qui trouvera son terme dans un autre monde plus réel ou plus fantastique, qui prendra son sens dans un autre monde, retourner à la cendre ou encore à naître, se contenter du fugace espoir que font naître les phrases. Pour l'heure, attendre cette chose que, faute d'un autre nom, tu appelles la vie. Suivre le surgissement de ton visage sur le papier maculé, absolument désolé et transparent. Suivre sa disparition. Et peu importe s'il est le tien, son épanchement sur les pages encore vierges, son inclusion dans le jour neuf qui se dessine dans les brumes de l'horizon. Faire apparaître sur ta propre figure cette solitude que tu appelles le monde, nue, couverte de sang, souillée de boue, telle qu'au commencement, comme désormais mieux préparée, mais sans savoir si c'est à renaître ou à mourir. Le silence même n'est plus à toi, en ce lieu où les meules ont cessé de tourner.